Mae'r pencampwriaethau wedi cychwyn fan hyn yn Cylch y Defaid. Da ni'n dechrau gyda adran y Croes Frydiau. Na dwi'n ffodus i gael cwmni dau arbenigwr i'n harwain ni trwy'r cystadlu. Rodri Davies o Lanilltid a Malcolm Evans o Gynhwyl Elfed. Croes ato ni. Malcolm, fel un sy'n hen law ar y cystadlu, sut mae'r pedwar sydd wedi cael ei arddangos fan hyn o'n blaen i bore yma? Wel, dim ond maen nhw'n edrych yn dda ar y teg wedi cael ei troi allan heb roi ddilawr. Nhw ddim yn gwybod yn iawn wrth gwrs, ond mae'n amlwg i ddod i man hyn. Maen nhw'n bobl yn trafod yn dda ofnadw. Maen nhw'n gweld yn gweddi ei gilydd yn dda. Mae'n rhaid ti gael y maint wrth gwrs. Maen nhw'n un maint, mae'n rhaid bod yr hyd rhywbeth tebyg. Mae'n rhaid bod par gyda ti sydd yn matcho ei gilydd yn dda. Mae hwnna'n y cam cynta, ti'n bod yn dweud. A wedyn ni'n wedi mynd i drafod nhw. Wel, mae'n rhaid bod nhw'n yn handlo yn dda hefyd. Mae'n rhaid bod yr un faint o gig gyda ti dros y cefen a dim gormod ar y cwt. A ti'n bod dim gormod o fryster. A Rodri, i chi yn berchen doi siop gig fyna yn Llanilltid. Ie. Sef maen nhw wedi plesio chi? Wel, oeddwn, maen nhw'n edrych yn ragorol. O ran, maen nhw'n debyg fel par. A mae'n un bwysig yn y cystadleuaeth, fel i ni yn prynu yr carcasses i'r cigydd, ni'n hwylo rhywbeth sydd a digon o llaw arnyn nhw. Mae'n bwysig bod nhw'r cwrs ôl ar cefn. A dyw rhain falle ddim y brydiau mwyaf cigog ydyn nhw? Na, ond hefyd hwn yw'r cynran mwyaf o wyn sydd ar y farchnad. So rhain yw'r teip o wyn ni'n goffa gweithio gyda ar y cyfan. Rhain yw'r rhain mwyaf chyfod poblogaidd e. A Malcolm, mae rhain yn hanfodol bwysig o ran ein diadelled mag i ni. Wel, yn gwmwys, achos ti bod mae'n rhaid i ti gael bryd sy'n croesi gyda bach o bopeth. Mae'n rhaid i ti gael y fam sydd yn medru troi wyn allan a digon o lath ac yn ymlaen. So mae'r Croes Frydiau mae'n hollol bwysig i ni gyd, a mwy na thebu bod lot o rai menywod mewn fan hyn. Falle rhai yno aeth mlaen i fagu eto, ti'n bod yn dyfais i'n rhaid bod nhw'n cael eu gwerthu lladd yn fan hyn. Ond mae jyst yn dyngos enghraifft o beth mae'r croesiadau mae'n gallu wneud a beth mae'r rhai bobl yn chwilio am ar gyfer magu eto. A mae da ni pedwar yn y ras. Mae Eifion Hughes, Frondeg, Llandeilo yn berchen ar ddau bar. VG Howells, Henfordd a un par yr Aidion. A wedyn Rhian a Neil Dylan o Aberhonddu a'r pedwerydd par. Pa un sy'n dal eich llygad chi? Wel, mae'n rhaid fi gyfaddau, pan welys nhw'n cerdded mewn, oedd y pedwerydd par gyda Neil Dylan yn tynnu llygad yn syth. Maen nhw'n bar sydd wedi cael ei siapio yn dda. Dwi'n gwybod mae trimo am y llwaith yn gallu gwneud rhywbeth i edrych yn well na beth yw e. Ond, i ti'n gwybod y cyfan well, ni? Ti'n gallu gwadro o tybych o de, ond i edrych yn ofyn hyn, mae'r par pen ucha i fi yn edrych yn bar da. Personol, well, dy fi'r par nesaf yma ran y maint. A maen nhw'n edrych yn debyg i'r gilydd. A fysyn ni'n meddwl, tybio i weid, bydden nhw'n lladd mas yn well i beth ni, bydden ni'n wylo. Felly, ar gyfer y cigydd, Rodri, y par Eifion Hughes o Frondeg Llandeilo i chi yn hoff iawn ohonyn nhw. Ie, dowto, felly, sy'n credu nillu dde, felly, ond na'r teipo o'n i'n mwyn. Wel, mae'r gwobre yn nwylo y beirniad, felly dwi'n meddwl ein bod ni'n mynd i gael canlyniad yn gofian fan hyn y bore yma. O, reit, eitha slick. Felly, Malcolm yn ffafrio rai Neil a Rhian Dylan o Aberhonddu y pen ucha, a Rodri yn ffafrio rhai fan hyn gyda Eifion Hughes. Llandeilo. Fe gan i weld. Mae'n rhaid bwysleisio hefyd, meinir i'r bobl sy'n gwylio. Dyna ni ddim wedi rhoi'n dwylo arno. Are, da ni ddim sgol ar ôl. Un lygad yw hwnnw. Wel, Malcolm, ti'n iawn. A ddechrau da. Ie. Neil a Rhian Dylan fyna o Aberhonddu. Oedd rhyw ddeg par dyn nhw'n mai gyd, a charcas, maen nhw wedi cael ffair prysur iawn. Dwi'n gweld bod nhw wedi cael eu trimo yn galed. Mae nhw'n weld yn llond i siarad. Mae nhw'n gael llai o wlân arno nhw, a mwy na thebyg bod nhw'n trafod rhywfaint yn well bod nhw wedi cael eu trimo yn galed, achos pam ti'n rhoi dy lawr arno nhw, ti'n bod ti'n mynd lawr i'r cig yn syth, dwi ti ddim yn colli yn y gwlân. Wel, diolch o galon i chi'ch dau am y sgwrs fi a i drawn ar ei weld siwrd mae Neil Dylan, peth cyntaf yn bore fan hyn wedi ennill adran y Croes Frydiau. Gyda'i bar, Croes Cyfandirol, Neil Dylan! Well done! Oh my god, over the moon. You must be chuffed. I'm shaking like a leaf. Yes, you are, yes. But no, very pleased. And all the hard work has gone into this. It pays off then, doesn't it? And thanks to Christy as well for helping. This is the young man who's trimmed all my sheep and he's done a marvellous job. So Christy really... Joseph, you know how to trim a sheep, don't you? Try my best and try and turn them out somewhere near. You know. But you've got 10 pairs and carcasses. How do you do it all? Well, we guess find the time, but we enjoy the winter shows and this is... yesterday we had our little boy here as well. So Justin will be
over the moon. Gutted that he's not here. Exactly, gutted, but we do this all, you know, for him as well, because he's so keen, so it's just nice to get it going. So, well, massive congratulations to you. Thank you very much. Well done, thank you. Thank you.